是整个潜水游戏升级的地方了。游戏还在升级，现在他们带我到了一个这里说的有一个类似于蓝洞这样的，你可以从洞穴的一边穿进去到另外一边啊。There's something， 这是真的就是很有趣的地方。在潜水的时候，你能遇到不同的地态，然后不同的生物，然后有这样的一个当地的朋友去指导你，你应该在这里什么地方做什么，这才是最棒的。下面有一个很神奇的，这也是整个潜水游戏升级的地方了。
下去的路。Cheers. No, don't worry about the video. Just do whatever you want. I want to show like something like for the old RV times. The UA people they go down for the shields. Yeah, and now you got change. All change to the free dive. 其实作为一个阿拉伯人，他们最早的工作就是像今天这样子，在整个阿联酋只是一个小渔村的时候，他们都下海去抓珍珠啊什么的，以这个闻名于世界。但是现在他们已经变成了 free diver。你好，你好。No, that's Japanese. 你好 is Chinese. 你好。That's your turn. 你好。你好。Just a little bit shy.